Kalian makan apa aja sih? Kita hari ini bakal makan seblak, mie mentah. Enggak mie mentah. Belum dimasak ini. Tujuan gua bawa kompor gua dari kamar gua nih. Oh, sama Pak Cik. Biar ada efek-efek aja. Enggak juga, ngapain buat efek. Ini kan manggil digarong di sini. Oh iya, asap ya, ada asapnya. Pinter banget. Kangen ya? Ini kamar yang kita duduk ini dan kita tempatin ini sekarang ada kamar garong dulu. Oke. Oke, udah ngebul. Sekarang mari kita masak. Bukannya makan itu dulu. Ambil rebus. Sambil ngerebus, kita makan ini. Itu kasih kita dulu, baru kita masak bareng-bareng. Ya nggak apa. Lu lapar kan? Karena itu, jika Ada yang bilang aku itu nggak mau bener kan? Apa boleh? Ah itu mah soundtrack gua. Udah lah, oke. Jangan dimakan dulu, please kalian masak dulu. Ayo dong. Lu duluan. Nah, btw bareng. Iya bareng lah. Gua mau nanya nih sama kalian nih. Kalian ini nggak sering nggak makan makanan kayak gini yang pedes-pedes samyang? Kalian pernah makan samyang nggak sebelum? Apa makanan Korea gitu ya? Anyang, ini ya, ini seblak. Iya lah. Makanan Dari Korea. samyang jadi seblak sih. Emang seblak makanan Korea? Lu udah makan. Belum mulai. Lagian ada orang makan seblak pakai sumpit. Lu doang. Tujuan gua ngasih ini apa sendok? Kayaknya nggak ngerti. Nah, kalian pernah makan seblak gak sebelumnya? Pernah. Pernah. Nah, kalian tahu gak ini apa? Ini first impression gue. Itu cheese kan? Lu gak usah ngomong first impression. Abang lu 2 tahun jualan seblak. Aduh, nih orang ada-ada aja. Oke, mari kita coba makan apa dulu? Mau dari ini dulu, dari cheese dulu, cheese. Karena Ini saya dari Amerika Utara. Amerika. Amerika Utara. Jadi ini first impression gue makan seblak. Yuk. Oke, cheers. Cheers. Lu pakai sendok aja. Apa sih lu? Oke. Bentar. Iu. Cheers. Nah, dah. Mana yuk? Biar. Oh. Di sini orang. Oh, lu banget. Wow. Rasa dumpling. Dumpling. Ya, apa salahnya? Keju deh. Itulah pokoknya. Mana enggak? Ini amazing banget. Amazing. Nah, iya. Serius, man? Udah. Man. Ini enggak? Sumpit lagi enggak? Oke. Sambil menunggu ini kita ngobrol-ngobrol dulu. Nah, Gabriel sama Richard. Kalian nih suka pedas gak sih orangnya? Juga lah. Lu suka gak pedas? Suka atau nggak terlalu? Biasa aja. Biasa aja. Nah, biasanya kalian makan pedas itu paling banyak itu seberapa? Dari Gabriel dulu yang suka pedas. Maksudnya seberapa tuh gimana? Maksudnya kan Berapa ada cabai? misalnya berapa cabai atau pedasnya level berapa gitu. Jangan sebut merek. Oh. Wait a minute. Jadi gini, kalau mie ya, aku biasa cabai 4, kedua. Apaan? Lu dulu. Gua biasanya kalau hari-hari normal biasa saya enggak. 3. Gue jujur 2. Karena gue gak terlalu suka pedas. Kayaknya gue bakal kalah di challenge kali ini. Walaupun gue hostnya, tapi gue bakal kalah kayaknya. Apa ini? Ini mana? Les, Lu makan lu kayak ayam sih makan. lu makan lu. Tempat lu. Matiin enggak, bukan diaduk. Oh, wait a minute. Oh, wait a minute. Okay, I know, man. Ini kurang. Kon, aku nggak ngerti teknologi ini gimana caranya? Geseran gak? Ntar dulu. Gue aja. Aman. Aku nggak ngerti teknologi. Nah, udah. Oke. Sudah mati, tinggal kita taruh bumbu-bumbu. Ayo guys, Yuk. jangan kayak anak kecil yuk, mandiri. Kan gue bilang mukbang kita makan banyak, bukan makan pedes. Kalau masih gue gini sih, gue nggak bisa makan
buat BTS Magic Wave, tenang aja. Apapun akan gua lakukan. Tenang dulu. Oke men. Hey, I love you. Mari kita bro. Sama-sama makan. Yo. Oh, nggak pedes sih? Nggak pedes sih? Nah, berarti kita nggak usah pakai oilnya, nggak apa-apa kan? Yang pedes kan oil ya? Gak usah pakai kali ya. Ini dia maksud saya. Oke guys, kita sudah selesai masak mie-nya. Jadi kali ini kita akan makan. Dan ternyata peraturannya diganti guys. Oke, sebelum kita makan, mari. Belum kelar gua ngaduknya. Lu nggak setia kawan banget sih. Oke, jadi peraturannya gampang guys, simple. Sampai akhir ini yang kuat yang kuat nanti habis selesai makan ini bertahan 5 menit itu boleh minum. Yang kalah nggak boleh minum sampai closing. Kalau udah closing baru boleh minum. Oke? Oke, men. Jadi taruh bawah aja di belakang. Sebelahnya taruh bawah aja karena menghalangi kamera kita. Please, men. Thank you, men. Thank you, men. Nanti ketendang, men. Kita harus taruh gitu. Mana? Ya. Ini ketendang dulu. Buat menetralkannya, yang menang bertahan. Yang pertama boleh minum madu supaya bisa menetralkan. Gimana sih ya? Udah bener gini. Nah udah. Kita jongkok juga nggak apa-apa Gap? Ya. Oh iya. Yuk. Richard nih kalau makan nih ngambil tempat. Emang. Tuh, siap 1, 2, 3. Kenapa doanya baru sekarang? Bismillahirrahmanirrahim. Gak apa-apa. Pedes juga. Men. Ini berapa? Yuk. Wah, apa bentar lagi habis. Mana ada? Men. Potong. Ojo. Oke, kita mengingatkan yang keringat siapa? Gua mah aman. Amanah. Siapa yang tadi duluan? Kasih unjuk merah ya. Siapa yang David? Kasih tahu. Belum. David, udah tunggu ya. Gabriel udah habisin aja kalau masih sanggup. Kita udah ambil duluan boleh minum kan? Tunggu Gabriel kelar dulu. Itu 5 menit.
Sakit. Pin, HP ku Pin. Jangan berdiri ya. Apa udah habis, Gabriel? Wait, Uncle John. Dodot. Gabriel sangat menikmati. Udah habis, udah jadi itu kapan? Kita tunggu 1 jam 30 menit ya. 5 menit nih. Oke, dah. 3, 2, 1. Biar lebih menantang sambil ngobrol ya. Ya. Lu kasih pertanyaan kita jawab. Oke. Sejauh ini siapa sih yang paling sering traktir makanan? Sejauh ini ya, yang paling sering tuh Asep, Richard. Kenapa? Jadi kita pernah habis selesai Magic 5 rilis, kita selalu kalau misalnya ada waktu senggang, misalnya kita selesai jam 10 jam 11-an. Ya jam 11-an kita selesai. Jadi kita turun ke bawah buat makan, ada tantangan kita namanya ayam bakar madu. Ya. Itu kamera. Ayam bakar madu aman kan? Ayam bakar madu doang. Nah, kita makan ayam bakar madu. Saya yang sering bayarin dia karena kita nggak bawa cash kan. Gitu. Ini adalah Mr. Asep yang sering bayarin kita, yang sering traktir kita. Udah ini. Oke. Terus, Gabriel selama ini sering curhat apa sih ke kalian? Dah. Lu, Gua. apa sih? Lu. Apa gimana? Gabriel sering curhat apa sih ke teman-teman? Oh. Ya tuh sering curhat. Katanya tuh Apa gimana ya? Apa sih? Intinya kita lebih sering ngobrolin soal laki-laki aja. Iya. Kayak Gimana kita sekolah? Iya. Atau ya bisa soal cewek lah gitu gimana? Nah iya lebih sering soal cewek sih kalau Gabriel. Kita lebih sering ngobrol soal lu. Lebih sering. Apa aja gak ada bedanya. Zoom muka Gabriel. Zoom. Yo Gua lebih jarang ya karena gua masih bisa tahan. Oke, yang nggak kuat silakan minum tapi kalah. Nah ini masih 2 menit 30 detik lagi bisa lah dia Gapin. Ayo, yang nggak kuat silakan minum. Nggak apa-apa. Enggak. Kalah. Oke. Nggak apa-apa tapi ini masih ada 2 menit lagi kita harus menang. Kayak laki-laki kita harus sportif. Mana lagi ya? Oke, gimana bisa diceritain kepedesan tingkatnya gimana? Pas awal makan dari apa? Pas awal makan sih nggak kerasa jujur kan? Pas awal makan Kan gua agree on it. no. Enggak intinya kan gue nanya ke kalian dan kalian mengagree itu dan kalian nyetujuin itu jadi oke lah Lanjut. Udah ya guys. Oke guys, terima kasih yang telah menonton video kali ini. Jangan lupa nonton terus Magic 5 setiap hari jam 18.00 WIB hanya di Indosiar. Kalau mau lebih detailnya lagi jangan lupa pantengin terus IG-nya MKF Official dan Magic 5 Indosiar untuk jam tayang Magic 5. Dan jangan lupa nonton terus BTS Magic 5 setiap hari Selasa, Kamis, Sabtu, dan Minggu. Hanya benar kan? Iya. Nah, setiap hari Selasa, Kamis, Sabtu, dan Minggu jam 19.00 WIB. Jam 19. Pedas. Jam 19.00 WIB. Hanya di video.com. Yoi. Minum dulu ya.